Хъӕбӕлоты Билары номыл республикон сфӕлдыстадон галуаны ацыд кӕсджыты конкурс. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон центрмӕ ӕрбацыдысты районты 27 уӕлахиздзауы. Живая классика конкурс у ӕрвылазон. Регионалон къӕпхӕны ӕртӕ хуыздӕр кӕсӕджы арвитдзысты центр Артекмӕ улӕфынмӕ, уыимӕ ма конкурсы кӕронбӕттӕны бацархайынмӕ дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ сты зындгонд фысджытӕ, культурӕйы ӕмӕ аивады архайджытӕ. Арӕхдӕр ӕркасты сӕ тыхтӕ фӕлварынц актеры дӕсныйадимӕ йӕ фидӕн сбӕттын кӕй фӕнды, уыдон. Ацы аз уӕлдӕр дӕсныйад исинаг дӕн театралон. Мӕ мӕ зӕрдӕ цы хъуыды уыди, зӕгъын, бацархайон, мӕ мын кӕд исты ӕххуыс фӕуаид фидӕны ахуырадмӕ куы цӕуон, уӕд. Мӕ ахуыргӕнӕгмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йын бауынаффӕ кодтон, зӕгъын, ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ бацархайӕм мах конкурсы. Рамбулын мӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕнды, фӕлӕ кӕд мӕ къухы нӕ бафта уыцы хъуыддаг, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ стыр стыр хъуыды мын ратдзӕни, стыр идея, стыр мидис мӕ уды, цӕмӕй фидӕны дзы тынгдӕр архайон.